Ngu akatandika aine emyaka mwenda kandi ashomire amazire na siniya six. Ebi byona bitandikire omu kiro ekya busheesha eriizooba, Alex Bataringaya emyaka 41 niwe yaacwamu okujunwa akaatura Yesu kuba omujuni we n'ebi atwire naakozesa akasharamu ngu babyosye. Yesu niwe Kigambo ky'amagara. Eihangwe ry'eriizooba haabaho okushaba kw'omutaano okwebembirwemu Apostle Abel Katambara owa Kiswahili Full Gospel Church aha omurembo rwa Mbarara. Alex Bataringaya naagira ngu n'enzaarwa ya Mwongyera Katerera Bunyaruguru. Bwanyima y'okukomororwa yaatandika kugaanirira ekanisa ebi atwire naakora. Abantu ba Yesu ningira Mukama asiimwe. Aka nanye niko kaire kangye k'okumanya Yesu nkamugarukira. Nagira ngu ebi byona akabitandika aine emyaka mwenda. Mbe ninkora ki? Hariho omukazi yaruga yagira ngu tariho kuswara. Omu maisho ga Mukama waheereza obujuzi ningira niwe otakiswara. Nyowe abaingi abamwe mwarandebireho nyowe kunuya nkiiza mbaire ninkora omu bupoota omu ihangwe, akasente aka aku nkwihayo kwenda kubuzabuza embeera nyowe ndi omucecezi. Irooko. Kwonka tinkiriho Otuura nimpamya omu noohurira ngu maisho ga nibacecera Yesu. otakabareebaga. Tinkiriho. Nyowe egi Baghdad. Okwoku okwoku n'emisiri yoona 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 omu mbe nindabamu na n'aha mbe nindabira hariya aha bicoori aho. Ekibaire nikikuzibira kuraba aha niki? Eki eki kyo kyakiswenkura akagindemesa ntazirabaho. Ebyokurya abantu yaabishoboororaho. Ku nabwo mbe ninkunda abaana bato, era ku naandi n'omu kyakya omu, naareeba abaana ba bari aho nibazaanira aho naahurira amaziga ganyita naashohora naaza aheeru. Ekimmazire amaani okuhika kugira nti reka ebintu ebi mbitware owa Yesu. Mbaire ninkiikiriza kugira nti reka mbe nkyehangaanire ninkora ebi, nkaswera omukazi naamuzaariramu omwana omwe, omukazi akamunagira aine emyezi mwenda, omwana abaire yaakura yahitsya emyaka mukaaga, naamurekyera ki isenkuru, omukazi yaagyenda. Kwiha obwe omukazi imwe abambareese emindi ou barikweta Nakayima nimumumanya? Yaayiza niwe abaire ari omukazi wangye. Kuza kugira nti naahurira ngu omwana waawe yaafa. Omwana wangye yaafa ata? Abandi bantu nabo baacwamu okujunwa eri izooba. Apostle Abel Katambara yaakozesa omugisha ogu okwongyera kushaba ekanisa kwongyera amaani omu kushaba. Mbwenu omukazi we ou ataine nawe, Actually the wife who left him, ku yaakuba akiriho atakashweirwe, if she has not yet gotten married, tukamuronda, tumubuurire engiri, tumugarurire. We would look for her, preach to her, reconcile the two. Ii, Sitaane niwe abaire abireetsire. And the devil was the cause of all this. Kwonka Yesu, But Jesus, Yesu Jesus akaija came ngu tutunge amagara. that we shall have life. N'obu ebi byona byabaho, Alex yaashaba ekanisa kumushendekyereza aha kyaro bacwekyereze ebiriyo ahabw'okuba tibyanguhi. Ku waanogamba ngu twagyendana, Mukama abateeremu omugisha tubaase kugyendana. Kwonka swenkuru naaremeera nibamweta Ndyoka agumire ahakuba naasamira nyanza ibiri. Waanogihurira akateera n'enyanza z'abarongo ziti. Atarugye omu mwanya ogwo, okushaba kwaba kuri ahaiguru. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon ah'omuri Mbarara.